Hola, buenas tardes. Después de unos pequeños problemas técnicos que he tenido con Facebook, al final me decido hacerlo con una grabación como las otras que lo he hecho, las otras veces, porque este es el tercer sorteo que tenemos y esta vez lo que vamos a utilizar es el microondas. Sé que muchos solo lo utilizáis para calentar, pero tiene más posibilidades. Y por eso quería que todos que utilizamos el microondas me pasaseis un truco o una receta para que pudiésemos sacar más partido. Ha habido concursantes que han utilizado los productos Tupperware, ¿vale? Son aptos para utilizar en microondas. Y pues después os colgaré las recetas que han hecho, que son bastante curiosas. Y bueno, pues vamos a pasar al sorteo. Como os dije, el sorteo es de un recipiente Tupperware que, como veis, le voy a desembalar ahora mismito. Viene precintado, bien precintado, y es un rallador. Puede ser para el queso, puede ser para la ralladura de limón. Tiene su tapa hermética para poder guardar todo lo que rayes en el recipiente. Y es muy cómodo de usar porque al colocarlo en la mesa no se te resbala y puedes utilizar toda la base. Espero que tengáis mucha suerte los concursantes. Os comentaré y os enseñaré las recetas. He tenido un vídeo. Genial, Adri. Me ha encantado. Y espero que saquéis más partido al microondas. Os pondré también algunos trucos de los que uso yo y así lo completéis. Vale, voy a decir los concursantes y la receta que han aportado. La primera, Eva Regueiro, con 2 participaciones por haber mandado una receta con el Microdelicias. Microdelicias se utiliza dentro del microondas, tiene bastante más capacidad que el Tortilla Maker, porque hay otra receta también con Tortilla Maker, y me sirve que en unos momentos en 4 minutos hago una receta. Y Eva ha hecho con carne picada, con zanahoria rallada, champiñones laminados y los ha troceado todo en el Turbochef, perdón. Turbochef es más pequeño, Turbomas es más grande. Tiene unas cuchillas de acero quirúrgico que cortan bastante y con unos simples movimientos de cuerda lo puedo trocear al tamaño que me guste. Lo he hecho todo dentro del recipiente y lo pongo, ella lo ha puesto, 4 minutos en el microondas, directamente al 100% de potencia y así tener ya su plato previsto. La siguiente receta la aporta Aurora Pindado con el número 3. Aurora nos dice que si has olvidado poner los garbanzos en remojo, los puedes solucionar poniendo en un tupper, podría ser el... No me acuerdo del nombre. He puesto nerviosa. La jarra Microcook, lo puedes poner dentro del microondas con agua y en 10 minutos con un poquito de bicarbonato a máxima potencia tendrías los garbanzos como si los hubieses tenido en remojo toda la noche. Muchas gracias, Aurora, por tu aportación. Virginia Martín ha utilizado un recipiente de Tupperware y tiene 2 participaciones. Ha utilizado el Tortilla Maker.
El tortilla maker me sirve también para hacer dulces, me sirve para tortillas, me sirve para para verduras, para pescado. Es lo mismo que el micro delicias, pero más pequeñito. Y lo que nos ha puesto Virginia es flan de queso, con queso o quesitos, un huevo, 2 cucharadas de azúcar, maicena y un yogur, con 2 minutos máxima potencia, más otros 2 minutos de reposo, ya tenemos, o sea, 2 minutos máxima potencia, más otros 2 minutos, le dejamos reposar y ya tenemos nuestra tarta de queso. Así de sencillo, en 4 minutos lo tienes. Muchísimas gracias, Virginia. Laura Martín también ha utilizado el tortilla maker y lo que ha hecho ha sido una tortilla. Bates los huevos, le echas un poquito de leche o de agua, yo le echo leche porque así es más nutritivo, un poquito de sal y en 4 minutos en el microondas lo tienes. Tiene que ser a muy poquita potencia porque el huevo si no se queda recogido y luego se queda muy duro, tiene que quedarse esponjoso. Por eso le bajamos la potencia, todo lo que lleve huevo, bajamos la potencia. Muchas gracias, Laura, por tu aportación. Adri, que nos ha hecho un vídeo, tiene el número 8. El vídeo ahora mismo le tengo en mi teléfono y no le puedo usar para enseñároslo, pero lo colgaré para que lo podáis ver. Ha estado fantástico, Adri, eres un gran cocinero. Ha hecho cortezas para ensaladilla en el microondas. En unos pocos minutos ponemos la corteza, la metemos dentro del microondas y a máxima potencia, en 20 segundos, la corteza se infla. ¿Qué pasa? Así ya no tenemos que utilizar aceite y es mucho más sano. Y muy rápido, no manchamos nada, tampoco salpica. Genial. Adri, gracias por tu aportación. Y Ana Blázquez, con el número 9, también nos ha hecho otra aportación. Ella ha hecho una tarta de zanahorias en microondas. Lo podemos hacer en la jarra microcook, con 3-4 zanahorias, 4 huevos, un yogur, la medida del yogur de avena o de harina, 2 cucharadas de aceite, dátiles para no echar azúcar si quieres y un sobre de levadura. Rayas las zanahorias, que perfectamente se pueden rallar en el super rallador que vais a ganar hoy. Lo metes en la batidora si quieres, lo pones en un molde de silicona o en el microcook, no hace falta ni engrasar, y en 12 minutos aproximadamente lo tienes. Puedes derretir chocolate una vez que desmoldes el bizcocho, metes el chocolate en el microondas, lo calientas un poquito, 30 segundos, y lo mueves y lo puedes echar por encima. Y listo, tienes un bizcocho espectacular. Muchas gracias, Ana. Pues nada, a por ello. Vamos a por el sorteo. Metemos en el superbote las papeletas. 2 de Eva, 1 de Aurora, 2 de Virginia, la otra, 2 de Laura. Espero que a la próxima os animéis más, que tiene que ser esto un sorteo con bingo ya. Esto va aumentando. Esta es la de Adri y esta es la de Ana. Mucha suerte a todos. Y vamos a seguir con mi mano inocente. Aquí solo llevo una. Tachán, tachán, tachán. Laura Martín, con el número 6. Muchas gracias, Laura. Felicidades. Te lo haré llegar. No olvides
de darle al like, de compartir, de utilizar productos Tupper para el microondas, que son aptos, y es una marca que está desde hace 50 años. Muchas gracias por participar. Hasta la próxima.